khana tini bairok tini sing phaijak berainani montang beli apung hatai belai naithothok tei Hachuk rok belai Tongthothok sumui bai gedalei Hachuk bai Hachuk polalep pola asuk naithothok Hachuk sailap rei norong nugui mankana gai thang tongo already gari bai naitoni sesak norong nukna yang ni lama rok gai kisa belai no hasam kebang lama to tabo asuk kharabia kaham no haipono hasam emon kai sukbayo tola naiklane ke ekdom murui ayang Hachuk tei sumui Hachuk bai nangjak hairok nuhuro gai jara je phai nuk phane rok to saimanna naitoni rok sayakari hingke ang norong no oro tangi khorang khana rilia kok samani hingka hingke abo hingke norok saimannai gari bisingo gan tamjak haini bagui ang oro saon rilia hingkai strike rok manjak mano hnai hingkai belai no Tongthothok jaga no norok haini baidi lama thangte sing nukha hingkai jaga sogui norok no video phunukmai phano photo phunuknai ajagani mangpili rok norong no hingke tini ang video ni bisingtei kaham khlaiui hapung hatai ni mangpili no phunukgui manlia tamhmale ang mobile tubjak lia wngui thangka hingke ang je tini tumani mobile wngkha obo camera ni asuk quality hamya hingke to phano norok no ang side tokkha je mansok phunukna bagui hingke norok bomahai wngjakha comment rok khlai sadi o jaga no angle belai no Tongthothok wngjakha tei obo belai no nokbar sip nango o jaga tei ayang joto jaga naithothok nuklaio hapung hatai polale pola hingkai norok bo phai o jaga berai phaika hingkai belai no excited wngane kha khlaio hingke phaidi sing obono karibo o jagani mangpili rok no bo norok no phunukgano hingke naitoni norok sayakari obo hingka kai o thaini kaisa kainui photo tisajak mani hingkai norok bo phai oro rogo photo rok tisajak mano nasidi naithothok hapung polale pola hingkai bini views o jaga tongkotei naiklai ke belai no naithothok buphang waphang rok belai naithothok nuhuro hingke naiton dinorok sayakari